something like dat. But yuh done know wi have it covered and wi have it locked. But from deh a place, wi done know seh wi haffi call yuh fi get di okay fi just done her right away. Well, Miss Kitty, fi yuh know seh mi nuh deh a road, mi a di only don a road. God Almighty, well, from yuh seh so then. Well, from yuh seh so then. And yuh see before Miss Kitty kill yuh, what di Ghana Pants dem deh? Di whole a famous nightclub. What di Miss Kitty Pants dem deh? What Links Ting? Mek mi call Miss Kitty. I wanna play with it. What a link dem to everybody. What wi can do fi wi save money to fi wi? Ready, drop it. Johnny, start fret. Miss Kitty a go chop off yuh neck. Don't play with me. Famous, don't fret. Miss Kitty, just tell dem di message. Yannick dead and she can't come back. Miss Kitty, she a run off di block. She a shoot Yannick out a famous club, use da W lick out a red back. Tell Portmore seh fi gwaan keep di link. Fluffy Diva, dem mek yuh queen. And all who a wish Miss Kitty fi sink, wi a kill dem quicker than dem queen. Miss Kitty, yuh a